Alina, počasi. Bravo, pedi k meni. Lej, kako lepo. Lej. Bravo, tak, pridna, hop, zdaj se obrnemo. Kako lepo. Zdaj pa pleti roko. Bravo. Bravo. Ajde, zdaj k roko plavaj. Lina. In zdaj vzami vam. Hop, bravo. Jana, prav živa, ne? Kako je lepo, kaj roko briše zdaj. Veš to? Ja, prav živa. Plavo, zajček, daj. Meni, zajček, plava, dej. Zdaj bom jaz samo enkrat, veš, kaj vam pa res ne upa, ne? K meni, bravo. Na, Ja, ona se že obrača proč, ne? no, glej, kako je lepo. K meni, Lili. Bravo! Bravo. Ona bi kar skakala.